la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireninso abale pano pa Tiyankhuleni Ambuye, bwalo limene timampasa Mulungu mpata. Tiyankhuleni, tiyankhuleni mfumu, tiyankhuleni, chifukwa timadziwa kuti mawu ake ndi mawu opasa moyo. Mawu ena afe amabweretsa imfa, mawu anthu ena amabweretsa imfa, koma mawu a Mulungu amapasa moyo. Amatha kukhala ngati kuti wakufinya, koma kumapeto kwakeko amafuna kuti ukhale ndi moyo. Tidakali mu nyengo ya Lenti, ndipo leroli ndi Lachinayi pa 23 February. Tifuna kuti tiyendebe mu nyengo imeneyi mosinkhasinkha kuti Mulungu atithandize. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomo chapter cha 30 ndime ya 15 mpaka ndime ya 20, ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Luka chapter cha 9 ndime ya 22 mpaka ndime ya 25. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeyo Mthalika kuchokera ku Christ the King Parish, Mthawira, mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 9 ndime ya 22 mpaka na 25. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Mwana wa munthu azayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo azamkana. Iye azaphedwa, koma mkucha wake azauka kwa akufa. Pambuyo pake adauza onse amene anali pamenepo kuti, Munthu wofuna kusata ine, azikane mwini wakeyo, asenze mtanda wake siku ndi siku nkumandisata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake azautaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine azaupulumutsa. Nanga ndiye kuti munthu wapindulanji atapata zonse za pansi pano, iyeyo nkutaya moyo wake kapena kuuwononga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, lero tikufuna kuti inu ndi ine tisinkhesinkhe pamutu onena kuti kodi atsogoleri athu ali ndi mbali yanji pa nkhani ya uzimu wathu, komanso pa nkhani ya chitukuko chathu, komanso pa nkhani ya zisankho zathu. Ndikukamba za atsogoleri pano chifukwa chonena kuti amanena kuti pamene singano wapita, ulusi umanka pomwepo. Mwakuti anthu ife nthawi zambiri tikasochera, amatisocheresa ndi atsogoleri athu. Anthu ifeyo tikakhala kuti tapanga bwino, amatithandiza kupanga bwino ndi atsogoleri athu. Nchifukwa chake lero ndifuna kuti inu ndi ine tikhale ndi nthawi imeneyi yoti tisinkhesinkhe kuti kodi atsogoleri athu amene ifeyo tikuwasatira akutithandiza mwa mtundu chani pa moyo wathu wa siku ndi siku. Mawu a muthenga wabwino amene ndawerenga aja akuti mwana wa munthu azakaperekedwa. Koma chitachitike nchani? Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe awiri amenewa, akulu a Ayuda, akulu a ansembe, ndi amene akuti azamkana, azamukana. Kodi iwo akamukana, gulu la anthu lipanga bwanji? Nalonso linkana. Inu mukumbukira zinapangika ndi Ambuye Yesu. Amene asamamfuna Ambuye Yesu anali ndani? Akulu a Ayuda, ansembe. Ndiye anachitenga chimene chija ndikukalipaka gulu la anthu lija, ndikukadobadoba anthu aja, ndikuwauza kuti uyu akuyenera kuphedwa. Pilato kulephera kunena kuti munthu uyu walakwa chani, anthu aja osachiona chimene walakwa iye, koma akuluakulu aja chifukwa chonena kuti amakwiya naye, mpachikeni, mpachikeni. Ndipo Ambuye Yesu anapita, Ambuye Yesu anaphedwa chifukwa chonena kuti akuluakulu sanamfune. Akuluakulu sanamfune. Ngati akuluakulu samfuna munthu, olo amene muli pansi inu mukhale kuti mukufuna za mtundu chani, sizimachitika. Inuyo mukuziwa zimene zikuchitika ngakhale mdziko lathu lino, mmene anthu akunena kuti tikufuna kuthana ndi katangale, tikufuna kuthana ndi ichi, tikufuna kuthana ndi ichi, koma kumachita kuona kuti munthuyo akuluakulu sakumfuna, akuluakulu sakumfuna. Ndipo zimachita kufika pena kuti zichitikadi chifukwa kuti akuluakulu athu sakumfuna. Ngakhale atakhala kuti munthu onena kuti akupanga zinthu zolongosoka, akupanga zinthu zabwino, koma akuluakulu athu sakuntani? Sakumfuna. Ndipo chifukwa kuti akuluakulu athu sakumfuna, ifenso nafe timatengera kuti sikutani? Sitikumfuna. Kufunika kwa atsogoleri komanso kuipa kwa atsogoleri pakati pathu, kuti pamene tikukhala ifeyo pamoyo wathu wa siku ndi siku, zisankho zathu zimachokera kuti? Zisankho zathu zimachokera kwa atsogoleri athu, chifukwa kuti iwo aja ndi amene ali patsogolo. Ndiye lero mawu oyamba amene awerengedwa, Mose akupereka ufulu kwa anthu a Israeli. Akuti ndikupasani mpata, musankhe moyo kapena imfa. Musankhe moyo kapena imfa. Musata Mulungu kapena aa. Mukasata Mulungu mwasankha moyo, mukasata zinazo mwasankha imfa. Zili kwa inu, ndakupasani choti musankhe. Ifeyo ngati mtundu wa Malawi pena pake timakhala ngati tasankha imfa, koma chimene timachichita kuzera mwa atsogoleri athu, kuti atsogoleri athu ndi amene akasankha chinthu nafe timalowera momo. Zimachitika choncho, atsogoleri akasankha chinthu nafe timalowera momo. Nchifukwa chake timanena kuti timayenera kusamalisa pamene tikusankha atsogoleri. Timayenera kusamala koopsa, chifukwa kuti amene aja tagulisa ufulu wathu, ndipo amene aja ndi amene zopanga zawo zimene ife titazitsatira. Koma inuyo mukuziwabe kuti olo titasamala mwa mtundu chani, timazafika pena pache kunena kuti komatu ndiye tinayesesa kusankhako, koma taoneni zikuchitikazi. Hey, ndi ndani amene sitinasankhe mdziko mwathu muno? Tasankha osiyanasiyana, tasankha akunja, tasankha achikulire, tasankha maprofesa, tasankha azibusa, komabe nkumaoneka kuti pena pake sizikuyenda, pena pake sizikutheka. Komabe chimenecho chitilimbikitse kunena kuti ifeyo ngati mtundu wa anthu tikuyenera kusankhabe moyo. Ubwino wa nyengo zimene tilimo masiku ano, democracy imene tilimoyi, ndiyonena kuti mtundu wa anthu umatha kusula atsogoleri awo. Mtundu wa anthu uli ndi mphamvu zowakankha atsogoleri awo kuti apange zina zake kapena asapange zina zake. Mwakuti inu ndi ine sitingathe kuwaloza zala kwambiri atsogoleri athu, tiziloze ife tokha, chifukwa chona kuti ife tili ndi mphamvu ngati gulu lotha kuwaduduluza atsogoleri aja asapange zofoyera zimene akufuna kupanga, asapange zoyipa zimene akufuna kupanga. Aisraeli aja, Mose, Ambuye Yesu amafuna kuti akaperekedwe, anali ndi mphamvu zimenezo, koma mwina nyengo yawoyo simalola kutero. Ife lero tili mu democracy, ndipo ifeyo tili ndi mphamvu zimenezo. Tizigwiritse ntchito pa moyo wathu kuti mtsogoleri asakhale munthu amene akusochera ife tilipo. Iye uja ndi mwanathu, iye uja ndi mnzathu, iye uja ndi m'bale wathu, nayenso amafuna zinthu zimayenda bwino, koma mwina pena pake china chake sakuchiona molongosoka bwinobwino. Tikungoyenera kuti ifeyo tikhale anthu amene tili ndi chidwi pa atsogoleri athu, kuti atsogoleri athu asatisocherese. Koma kuti asatisocherese, ifeyo tisalole kuti atisocherese. Akuluakulu athu akugwira ntchito yayikulu, ndi anthu amene dziko lili ndi lalikulu, mpingo ndi waukulu. Kuti achikwanise chinthu chimene chija amadalira anthu ena amene amazungulira. Ndipo nthawi zina ife amene tazungulira, ife tikapasidwa mwayi umenewu momena kuti tinthandize munthu uja, ndife amenenso timakhala ngati kuti tikutani, tikusocheresa malinga ndi zofuna zathu. Pamene tikuyang'ana atsogoleri, tizayang'ananso amene anzungulira. Pamene tikuyang'ana atsogoleri, tayang'ane amene anzungulira ajanso, amene ajanso zikhala nawo chidwi, chifukwa amene aja ngati nawonso apanga zinthu zosokonekera, ife tizaona ngati kuti ndi mtsogoleri wathu amene akutisocheresa, pamene ali iwo aja. Zimene sikuti mukusowa kuti ndikuchite kufotokozerani, chifukwa umboni muli nawo wa zinthu zimene zakhala zikuchitika pakati pathu. Ifeyo pa moyo wathu wa siku ndi siku tikuyenera kudziwa kuti tizisankha zinthu zolongosoka. Kupatula kuti tisankhe zinthu zolongosoka, kupatula atsogoleri athu amene amatithandiza, china chimene chingatithandize ife kusankha molongosoka ndi nyengo imene ifeyo tilimo, system imene ifeyo tazipangira. Kuti tikuyenda mu system ya mtundu chani? Kuti tikuyenda mu nyengo ya mtundu chani? Tazungulidwa ndi malamulo ndi zinthu zotani? Pali malo ena onena kuti munthu ukakhalapo, kuti uchite zinthu zabwino kumakhala kovuta, pamene kuli malo ena kuti ukakhalapo, kuti upange zinthu zabwino kumakhala kosavuta. Mwana amene wabadwira m'banja lotukwana, kuti amene uja azapange zabwino kumakhala kovuta chifukwa cha malo amene anabadwira. Mwana amene waleredwera mchalichi, kuti apange zinthu zabwino kumakhala kosavuta. Nthawi zina amapanga zosochera inde, koma kawirikawiri kumakhala kosavuta. Pachifukwa chimenecho titha kumalimbana anthufe ndi kuti tatiyeni tisinthe izi, tatiyeni katangale tithese, tatiyeni kuba kukuthe, ichi chithe, pamene akuvuta si anthu aja, pamene ikuvuta ndi system imene ife talowamo ija. Tikuyenera tiyisinthe system imeneyi. Nchifukwa cha Ambuye Yesu pobwera samangolimbana ndi anthuyi, amalimbana ndi system yonse yakayendesedwe ka zinthu pakati pa Ayuda. Ineyo ndikukhulupirira kuti anthu amene timawatumiza kuti akhale atsogoleri athu amakhala anthu abwino, koma akapita kumene kuja, chisystem chimene chimalandiracho ndi chimene chili chophochoka, ndipo chimenecho chimene tikuyenera kuti tichisinthe. Anthu amene akumanenanena kuti tifuna tisinthe system, tiyenera tisinthe system, amene aja tamvesere. Ali ndi uthenga wa mtundu chani? Inuyo, sizingatheke kuti anthu onse amene tikumatuma kuti akakhale mapresident akakhale anthu oyipa. Akumachoka uku ndi fizo bwinobwino, ukafika kumene kuja, kufika kumene kuja zinthu zasokonekera. Chikumachitika ndi chani? Chimene chikuwanyamula chija, chisystem chimene tili nacho chija, nchophoshoka pena pake. Tikungoyenera kuti chimenechi tichisinthe. Tikachisintha chimenecho, anthu ife tizikhala kuti tili okonzeka kupanga zinthu zabwino. Ambuye Yesu anaperekedwa, munthu osalakwa, chifukwa akuluakulu sanamfune. Inonso ndi ine amene tili pansi pa akuluakulu ena ake, tizidziwa kuti nthawi zina zake munthu osalakwa amafinyidwa chifukwa kuti akuluakulu sanamfune. Sanamfune pa zifukwa zawo zimene nthawi zina zimakhala zolakwika. Koma ife ngati tapasa amene aja mphamvu zonena kuti inuyo mutilamulire m'malo mwathu, muzimenya nkhondo zathu, tikuyenera kuwazindikirisa chimene akuyenera kupanga m'malo mwa ife. Asatipangire zinthu zimene ife tikudziwa kuti zidzawononga dziko lathu, zidzawononga mpingo wathu. Apange zinthu zimene ifeyo tikuona kuti izi tikugwirizana nazo. Mulungu wamphamvu zonse, tikuthokozani kuti munyengo ino ya Lenti mukutithandiza kuti tizindikire kuti tisabwereze kumperekanso mwana wanu ndi kunena kuti mpachikeni, mpachikeni. Athandizeni atsogoleri athu apange zinthu zolongosoka. Dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.